kesempatan ceramah kepada kita sekalian, sehingga pada malam ini kita diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga memberikan nikmat kesehatan, nikmat kekuatan, nikmat kesempatan hadir pada malam ini guna untuk menghadiri suatu kegiatan, yakni kegiatan ceramah agama sebagaimana dilaksanakan secara malam ini. Alhamdulillah, telah sempat hadir pada malam ini memberikan ceramah agama, yakni Doktor Kiai Haji Abdul Rais Ahmad, S.Si., M.Hi., dari Kabupaten Wajo. Mudah-mudahan ceramah yang disampaikan kita simak bersama. Kepada Bapak Ustaz dengan hormat disilakan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Jamaah Masjid Raya Batu-Batu, Masjid Riyadhus Shalihin yang megah ini. Alhamdulillah, saya merasa berbahagia dan senang bersama dengan bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah sekalian. Saya kira saya sendiri baru pertama kali ini ke Masjid Riyadhus Shalihin. Alhamdulillah, salah satu hal yang paling dicintai oleh Rasulullah adalah orang yang melaksanakan salat, lalu pura massempajang, monri tudang-tudang, tajengi sempajang mangngoloe, pada-padanna makkukkuewe. Setelah kita salat maghrib, kita menunggu salat isya. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang melaksanakan satu fardu, lalu duduk-duduk di masjid menunggu fardu berikutnya, maka meskipun hanya sekedar duduk-duduk saja, tuda-tudami bawang, de gaga nafigau, maka dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sedang melaksanakan ibadah salat. Apalagi makkukkuewe engkaki tudang-tudang untuk magguriwi agamata. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muttamai sewwa wettu ri masigi'na. Tiba-tiba lalenna masigi'na ro tabbagi duai sahaba'e. Engka seddi kelompo massempajang, mabbaca Quran, mello doang, maddarari lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu kelompok sahabat lagi, kira-kira pada-padani makkukkuidi, melakukan kajian agama. Siddi mabbicara, nappa engka mallebu yero tudang mengkalingi to mabbicarae. Aga nabicara yero, ri tujunna haddese biasae narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya-iyannaro purana ceramanna Nabitta nabahas i paimeng, nadiskusikangngi. Maka Nabi saat itu ketika masuk di masjid itu melihat kondisi itu, aga napau Nabitta makkeda, iyaro tau mangngajie, iyaro tau mello doangngi lao ri Puang Allah Ta'ala, wedding jaji natarimai Puang Allah Ta'ala, wedding to jaji de. Naiyakia iyewe tau melakukangngi kajian, duduk-duduk membicarakan tentang agama Allah, maka pasti natarimai Puang Allah Ta'ala. Meskipun hanya duduk-duduk saja di situ. Engka togi napahang, iyarega degaga napahang, tuda-tuda bawang koro mengkalinga iyaro to mabbicara, maccarama. Makkeda Nabitta, ditarimai ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itulah pentingnya kita melakukan majelis-majelis taklim pada seperti yang kita lakukan. Alhamdulillah, ternyata ketika saya menerima jadwal, karena saya diminta untuk menghadiri tanggal 29 ya. Tapi karena tanggal 29 itu saya akan ke Jambi. Ada STQ nasional, tingkat nasional di sana. Dan kebetulan alhamdulillah saya sebagai Dewan Hakim Nasional di sana, maka saya tidak bisa untuk hadir pada tanggal 29 itu, dan saya menawarkan tanggal 22 ini, pas hari santri. Alhamdulillah, kami tadi di Kabupaten Wajo melaksanakan upacara apel besar-besaran di masjid, depan Masjid Agung Ummul Qura. Dan alhamdulillah, malam ini saya sempat hadir bersama dengan Bapak dan Ibu. Semoga insyaallah tudang-tudangetta makkokkoewe nanilai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan banyak. Pertama, onna nasaba tudakki, pasti kita akan menunggu juga salat Isya nantinya. Maka meskipun hanya duduk-duduk seperti ini, dinilai orang yang sedang melaksanakan ibadah sunat salat. Yang kedua, nasaba mengkalingaki ceramah, maka sebetulnya narekko ibandingkan iyatu ceramah agamae sibawa sempajangnge, Ibnu Allan dalam kitab Al-Futuhat Ar-Rabbaniyah, merupakan syarah dari Al-Azkar An-Nawawiyah, aga narampe anre gurutta Ibnu Allan di muqaddimahnya itu mengatakan, iyaro to maringkalingae ceramah, bandinganna sibawa to massempajangnge, 1000 rakaat sempajang sunna napapole tauwe, sijang marengkalinga ceramah tauwe, lebbi matanre appalanna mengkalinga ceramah sijang daripada massempajang sunna 1000 rakang. Pertanyaannya, Bapak dan Ibu, puraniga kira-kira massempajang sunna 1000 rakang? Kira-kira narekko ipassirekengngi kapang mappammula massempajangki romai riolo, lettu makkokkoe, genne memeng ni rakang 1000 rakang, di? Yakko ipassirekengngi sempajang parellu sibawa sempajang sunna. Tapi kira-kira sempajang sunnata narateniga kira-kira 1000 rakang? Narekko ipassirekeng maneng iyaro mappammula romai riolo lettu makkokkoe. Iya, bata mupa sedding makkeda narateni garo. Saya imam di Masjid Agung Ummul Qura Sengkang itu sudah hampir 20 tahun menjadi imam. De wissengi narekko upassirekeng manengngi sempajang tarawih 20 rakang tambah witir selama kurang lebih 20 tahun, ditambah dengan sunat-sunat rawatib yang lain dan juga sunat yang lainnya, naratteni garo kira-kira 1000 rakang. Dan ternyata pada lagi palebbirenna, malebbi narekko massempajang sunna i tauwe, ternyata narekko malengkalinga ceramah tauwe, ternyata kelebihannya itu luar biasa. Narekko mabbicara palakki, meskipun kelebihannya masing-masing berbeda, maka sungguh Ibnu Allan mengatakan, 1000 rakang napapole tau massempajang sunnae, lebbi malebbi mengkalinga sijang tau macceramah. Apa benneng itu sempajang mi bawang napapole sahabat e riolo. De naggurui agamae pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira aga nariaggurui idi makkokkoe? Andai kata tidak ada Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Umar bin Khattab, Ubay bin Ka'ab, andai kata tidak ada Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, andai kata tidak ada Abu Hurairah, Anas bin Malik, Aisyah, istri Rasulullah, Abu Darda, Salman Al-Farisi, dan yang lainnya. Kira-kira niga na kira-kira palettui agama sellengengnge lettu ridi? Pada-pada toi di makkokkoewe. Kira-kira bennengngi tennia idi mattungka-tungkaiwi mingkalingai agamae bicara, magguruiwi agamae. Siapa kira-kira yang akan mewariskan agama Islam itu kepada generasi kita? Yakko tennia idi mengkalingai agamae, setidaknya untuk rialeta bawang. Narekko tennia idi dorongi agamata, anak-anatta lo magguruiwi agamae. Mengkalinga ceramah, ipattama ke sikolae, ki pesantrengnge, makkafala Al-Quran dan lain sebagainya. Kira-kira ke depan siapa yang akan melanjutkan agama Islam ini? Maka itulah pentingnya mempelajari agama. Andai kata tidak ada sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu, kira-kira niga na kira-kira wedding unre magguru, maggurui agamae? De gaga. Ancuruki. Belakangnya itu, bennengngi kira-kira de'gae pangulutta Imam Syafi'i. Pagguruki pahangenna haddese'e. Fekkongni carata massempajang. Na iyaro bateta massempajang, turu pada toha batena to panritata pagguruki. Maka de magai, nakuala to panritata. Nasaba iya idi massempajang, tennia haddese ibaca, nappa to massempajang. Atau engka ga koe? Alena sendiri yolo baca Akorangnge, "Aqimus salata wa atuz zakah," nappa napahang sendiri makkeda makkue bateta massempajangnge. Engkaga kira-kira pole ri idi manengnge, alena sendiri baca kitta Sahih Al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan At-Tirmizi, Sunan Ibnu Majah, An-Nasai, Musnad Ahmad, Musnad Asy-Syafi'i dan sebagainya. Engkaga kira-kira ero baca sendiri kitta ero haddese ero, nappa alena pahang sendiri, nappa nafegau pada-pada nasempajangnge? De gaga. Nigami pale iyaro yengkalinga naifigau sempajangnge, ritami to panritata massempajang. Gangkanna to panritata dita massempajang, massempajang toni di, naita toni wija-wijatta appota massempajang. Makkomiro. Apa bennengngi idi sendiri melo lesu mita kittae, baca kittae. Pekko cara le baca kittae na bahasa Arab maneng. Na jamatta idi kasi paggalummi umpamana, paddare'mi, pakkantoro'mi, de' nangke guri bahasa Arab e. Bicara ogi mi dipahangi di. Maka inilah pentingnya kita membacakan hadis, membacakan ayat, lalu diterangkan, dipraktekkan. Maka kemudian jamaah mengikuti semua itu. Maka alhamdulillah, dengan kita giat mendengarkan ceramah-ceramah agama, artinya kita sedang mempelajari kaifiat tata carana Nabitta pegawai agamae. Makanya itu, wettunna corona biasa kan, spekulasinya luar biasa. Engka naro tau natunra-tunra pamarentae, natunra-tunra to panritae. Makkedai, sianreni naseng to panritae sibawa pamarentae. Magi, nacceni toi muttama masigie. Tanranna naseng loni kame lino. Nasaba mestinna ero ko wettu mappakkoi to lo masigi maddeppungeng mellau doang ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi pajai lasae. Tatutu toga masigi ta biasa idi, dettoma. Tutu. Iye. Detto. De. Tette massempajang. Detto magaga cedde ibahas di cerita-cerita. Sekali nasib itu agamata, engka to nangka ipahang, nakkeda ifigaui. Engka to nangka, ya, dessa ipahang, nakkia ifigau. Memang hal yang seperti itu banyak sekali pelajaran sebetulnya. Saya hitung-hitung, selama corona itu, wekka asaraka dewa Juma. Kira-kira narekko bicaranna ogie, pa engka tu biasa memang haddese'na Nabitta makkeda, wekka eppa sitodong-todong, de na Juma tauwe kafiri. Iya kan? Iyaro akkattana narekko de gaga Masalah. Engka pasi todo-todo de' najuma kafere memeng. Narekko de' to gaga uzur. Tapi narekko engka uzur mappalaloang agamae, de' to namagaga. Iyaro Pangulutta Abdullah bin Abbas, siddi sahabat mareppena Nabitta, biccu mupi Abdullah bin Abbas, ilo doangengki Nabitta makkeda, "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Eh Puang, pappahangngi ri agamae iwe Abdullah bin Abbas, nennia wa 'allimhu ta'wil, nennia paggurui Puang tafsirena Akorangnge. Makanya Abdullah bin Abbas seorang anak kecil, biccu mupi, nafaham maneng agamae, nafala Akorangnge, nafala haddese'e, nennia nafaham maneng akkattana. Iyani Abdullah bin Abbas mega ladde informasinna. Haddese natarima pole Nabitta. Termasuk di antaranya mengenai tadi itu. Makanya Pangulutta Abdullah bin Abbas, de' namagaga, de' nalo majjuma tauwe narekko bosi radde'i. Sikira-kira mafisya manengngi wajunna napallettu masigie. Apa idi tu orane kan wajiki majjuma. Seddi wettu matu, bosi radde'i, maladde bosi, gangkanna de'toga isseng yola, de'gaga motoro, de'gaga oto dan sebagainya, de'toga teddu dan sebagainya. Bosi radde'i, gangkanna yekko iperkirakangngi makkeda mammata pica manengngi wajunna pake lettu masigie, mancaji pappalalo ri lalenna agamata, de'to namagaga, de' namadosa narekko de' nalo majjuma. Ini hujan. Hujan, bosi, bosi. Apalagi narekko engkami to lasa. Apa itu agamata? Agama kita itu lebih mendahulukan sisi-sisi kehidupan daripada ibadah. Lebbi napaddiolo itu agamata, tafatujuni yolo atuo-tuongetta, nappaki lo pigau'i agamata. Narekko massamangngi. Pangulutta Aisyah narampe makkeda, "Idza hadara al-asya wal isya, quddima al-asya." Narekko massamangngi anre wenni sibawa sempajang issae muttama, quddimal asya, paddioloi anrewe. Nappa sempajang issae. Ini mohon maaf, ini sengaja saya coba-coba membuat kita berpikir tentang agama. Agama Islam itu luar biasa, luwes sekali. Tidak sempit amat seperti itu yang kita pikirkan. Makanya Nabitta engkana riwayatkan Pangulutta Aisyah, "Idza hadara al-isya wal asya quddimal asya." Narekko massamangngi takkappo wettunna sempajang issae sibawa anre wennie, ipaddioloi anrewe. Dalam hadis lain, "La ta'ama, la salata bihadrati ta'am, wa huwa yudafi'ul akhbathan." Ini hadis Bukhari Muslim. De gaga sempajang narekko takkapponi anrewe. Wala wa huwa yudafi'ul akhbathan, de'to gaga sempajang narekko folei iyaro duae fefe. Aga ero dua fefe? Melo laddekki teme sibawa melo laddekki mettu. Kan kadang-kadang tu muttama tu sempajangnge. Wah, lo ladde seddingka lalo fole yolo. Mapeddini awanengnge, tahangngi, perrengngi. Agamata petunjukna makkeda aja mupassa alemu massempajang. Mutahang iya tu, mamata malasa ko matu. Maka agama lebih memperhatikan sisi-sisi kesehatan kehidupan sebelum melaksanakan ibadah. Iya ko malufuko, na pole anrewe, massamangngi. Pole anrewe sibawa sempajangnge, paddiolo anremu manre na yolo, nappa ko. Apa lebbi mui tu manre massempajang daripada massempajang manre. Di? Manre massempajang daripada massempajang manre. Bukka tona, bale loppo tona, pura mittoni dita makkada, "Bah, sumanga falunna matu ye." Tapi wettu sempajangi, Allahu Akbar. Tenno pode tu nacappu munri. Iyaro nawa-nawana tania nasikkiri lao ri Puang Allah Taala. Nemi tu massempajang, nasaba itu melo massikkiri, ipakessingi angngolongnge ri Puang Allah Taala. Tapi iyaro angngolongnge lomi, angngolongnge akkomi fikkirangnge di balewe, onnaro. Makkeda agamata, anre na yolo munri mu massempajang. Makkototu narekko mafefei duero, lo laddeki teme, lo toki mettu. Paddiolo ero teme ni yolo. Mammata malasa ko matu, nakenna ko kencing batu dan sebagainya, ketu mutahangi. Bahkan wedding jaji prostat dan sebagainya. Maka silakan dulu kencing, taro ko terlambat massempajang. Mettu, aja mucifi, mucifi. Mucifi, mucifi. Pede cifi madere tappa. Pui. Kan begitu. Maka agama kita itu sangat luas sekali, tidak memaksakan. Bahkan seddi wettu matu, engka nengka seddi wettu matu, yaitu pappalalona agamata, weddikki mappassijama ri masigi'e we. Tennia allalengeng mabela. Apa itu makkokkoe biasa tafigau di, narekko menreki Juppandang, lo Jakarta dan sebagainya, allalengeng mabela, maderriki mappassijama, Pak. Makassar ngaga di? Makassar, mappassijama to. Itu yang biasa kita lakukan kalau perjalanan jauh. Apalagi narekko maressa i wettue, engka wettu ilellung, musti lettu tette siko dan sebagainya, maka ketika waktu salat boleh menjama dan mengqasar. Tapi engka nengka seddi wettu matu, yaitu de tona magaga tapassijama sempajatta na engkaki ku masigie. Ri lalenna fikhinna Pangulutta Imam Syafi'i, bosi maradde, maladde salah satu sebab uzur mappalalo mappassijama sempajang tauwe. Umpamanya, lokani massempajang mangaribi onna roki masigie. Tiba-tiba bosi radde'i. Woi, maladde-ladde tongeng bosie. Iyakko iprediksiwi makkada mammata dena iwe nrewe matu massempajang issa berejama iwe, nasaba diperkirakan bosie de nangka napaja, kira-kira lettu tengnga benni napapaja. Dalam kondisi seperti itu, imam boleh menyampaikan kepada jamaah, "Mari kita menjamak salat." Ipassijamai sempajangnge nasaba maladde'i bosie, de naulle nrewe matu massempajang issa si. Ini mohon maaf. Itu dalam mazhab Syafi'i. Barangkali de nengka figau di, de pa nengka. Iya lagi de to pa nengka. Macawe na 20 taung mancaji imang ko Masjid Agung Sengkang, de pa nengka ufigau ero. Magi nasaba stabil mua cuacae. Apalagi biasanna mitto idi monroki mata pada-padanna idi makkokkoe matajeng-tajengki wettu Isya. Tapi ri sesena tau fefe melo lesu magatti dan sebagainya, ada keperluannya yang lain, apalagi bosi maradde na dena kesempatan nanrewe pe massempajang issa matti, maka dena magaga napasijama sempajanna. Jama salat dena magaga, naiyakia napasijama bi bawang. Dena dinakassareng. Magi najama bawang? Nasaba iyatu jamae wedding mappasijama tauwe, beda landasan hukumnya antara musafir dengan kalau qasar, maka alasan logisnya adalah karena safar, perjalanan jauh. Iya tosi narekko jama bawang, alasan logisnya adalah masyaqqah, masesse keadaangnge. Maressai. Yakko maressai keadaangnge, wedding mappasijama tauwe, namuni ko bolata massempajang. Narekko maressai keadaangnge, de namagaga mappasijama pada-padanna, malasaki. Yakko malasaki umpamana, de naulle tulu moto'e kasi, tattambami lasanna ko tulu moto'e, apalagi lo majjenne tattamba lasanna, weddingngi mappalalo, siseng massempajang, tappa dua sempajang napigau, loro sibawa assara, mangaribi sibawa isya napasijama. Demi nawedding makkassareng. Magi na de nawedding makkassareng? Nasaba de nasala-salai bolana. De nasala-salai kamponna. Iyapa nawedding makkassareng tauwe narekko nasalaini kamponna. Aga yaseng nasalai kamponna, umpamana kelurahan aga senna koe? Manorang, Manorang Salo. Umpamana wilayana bolana alena Manorang Salo. Komiro ki jumpana labo Pangkajenne. Ya. Siwali ro, kelurahan tosi Siwali ro. Setelah ini Manorang Salo, Laringgi. Assala muttamani Desa Laringgi, wedding toni mappasijama, makkassareng. Assala nasalaini kamponna, weddinni makkassareng. Iyamo narekko jama mua bawang, namo de'pa nasalaiwi kamponna, weddinni mappasijama. Tapi narekko sempajang kassareng, iyapa nawedding makkassareng narekko nasalaini kamponna. Jadi umpamana Desa Siwali onaro, iya, nanigi, narate koro, engka masigi koro, lepani massempajang, duani napigau. Nasaba masyaqqah sekaligus musafir. Napasijama toni loro sibawa assara atau mangaribi sibawa isya sekaligus nakassara toni yang empat menjadi dua rakaat. Kenapa boleh? Karena memang sudah meninggalkan kampung. Makkotoro matu konrewoi, kellesuni matu, yakko lettu'ni bolana, de'na nawedding makkassareng, naekkia wedding mappasijama. Magi na de' nawedding, nasaba lettu'ni ri bola reddekenna. Tapi umpamana leppasi ko Desa Laringgi, jolo massempajang mangaribi isya, wedding mupa koro nasaba tennia topa kamponna. Ya, begitu dalam aturan agama kita. Bahkan Pangulutta Abdullah bin Abbas itu, ini saya sengaja menunjukkan begitulah agama kita, betul-betul sangat luwes sekali. Iyaro Abdullah bin Abbas pura macceramah, mappassempajang assara'i, pura mappassempajang assara sampai jam berapa masuk waktu Isya? Berapa menit lagi? Masih ada. Lewat berapa? Iya. Iyaro Abdullah bin Abbas macceramai ki Masjid Nabawi. Pura mappassempajang asara naccerama, iya mani napaja maccerama, lo mani tama issae. Igurai tomani. Igurai ko jamae. Aga napo jamae? Salah, salah, salah. Tonna massempajang, sempajang, sempajang. Magi? Nasaba Abdullah bin Abbas purana mappasempajang ke Masjid Nabawi, macceramani matteru muttama mangaribie, de' nabati-bati mangaribie. Loni tama issai, de'pa napaja maccerama. Iyaro sahabae gorani, "Salah! Salah!" Tersinggung Abdullah bin Abbas. Jadi itu idi pacceramai, maderri mito kita tersinggung. Magi na maderri ki tersinggung? Pertama, mattengngaki makkatobba maccerama. Magai ro jamaah itu nakakkani aga-aganna, aganna sembarang nakakkanna, ita toni jamna. Tanga-tangaki, nappa tanga-tanga jamna. Wettunna pajaini tu. Iya. Maderri ki tersinggung. Aga ji, de paja siaga menne tappa loni suro nasuroki pajaiwi. Nah, iyewe Abdullah bin Abbas ko menuru idi taliu-liu memang maccerama. Apa bayangkan furana asar naccerama, tama mangngeribi de napajai. Bahkan lo ladeni tama wettu issae, iyaro sahabat e yawa mannoko-noko, de nulle perrengi. Maka de na gaga, hancurni sempajang ko mappakkoi. Gara-gara pengajiangnge. Jadi gorai, "As-salah, as-salah, as-salah." Tersinggung Abdullah bin Abbas, "Weh, mai mugora." Kade iko de mainge. Puramu passempajang assara macceramano, tama mangngeribi de ubati-bati sempajangnge, matteru-teru mutoko maccerama. Losi tama issae depa mupaja. Kan jolo, utanaiko jolo. Nigaro kira-kira lebbi mitta siolong-polong Nabitta, iko yarega iyya? Makkedaro sahabat goreonaro, "Iko Abdullah bin Abbas, lebbi yoloko iko, mittako iko siolong-polong sibawa Nabitta." Yang kedua, pakkutanaku, kira-kira nigaro lebbi pahangngi akorangnge haddese'e, iko ga yarega iyya? Makkeda lapong sahabat e, "Iko Abdullah bin Abbas, biccu mufo iko maccano, nello doang mitoko Nabitta." Pa mate mitoni wettunna Nabitta ro, mate memenni. Gangkanna narampe Pangulu Abdullah bin Abbas makkeda, "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajma'u bainas salatain." Uratte iyya surona Puang Allah Ta'ala napasijama'i sempajanna. Gara-gara aga? Mappakoi figau'e. Jadi detu namagaga ipasijama sempajangnge nasaba engka jama-jamang pepe. Pada-padanna mapepe iro onna, karena Abdullah bin Abbas melakukan kajian ilmu. Nakkita uri makkeda narekko mappettui bicaraku, mammata salah pahangi tauwe. Lebbi mui patterrui yolo bicaranna agamae daripada mappettui gangkanna lessei pahanna mesa tauwe. De naratte paddisengenna tauwe gangkanna bahaya. Makanya lebbi mui ko mappakkoiwe ipassijamai sempajangnge daripada mappettui paddissengengnge. Jadi sitongeng-tongenna ro iya, wedding ka to maccerama lettu subuh matu. Lopi subuh. Ya, cuma demi dipasijama isa sibawa subuh. Nasaba laingi kelompok wettunna. Tapi itu persoalan sebetulnya. Iyaro mula wettu itu sempajang, sitongeng-tongenna ko engka jama, apalagi penting masalah agama, de namagaga diundur itu sempajang isya. Sempajang agi, agi wedding mundur, pamundur. Iyaro kadang-kadang idi, asala muttamana wettu sempajangnge, tappa lota mabbasi lalona. Padahal menurut itu agama de to mana parellu tas pasi lalona. Yakko de to gaga jama makessing ladde narekko muttamana temmassempajang magatti. Tapi narekko engka jama, apalagi penting, maka tidak apa-apa. Jangankan soal ada yang kita kerjakan, sedangkan engka jamaah itajeng nasaba iyaro jamaah e kasi pabberjama tedde. Maga fottu na de gaga, iya tongeng fo na de gaga narekko malasa umpamana yarega nasalai kampong. Rasulullah pernah praktekkan. Massempajang subuh Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, loni Abdullah ibnu Ummi Maktum kamai sempajang subuh e. Makkeda Nabitta, "Jolo, dolo, dolo, dolo. Jassapa yolo mukamai Abdullah Ummi Maktum. Tajeng yolo ro anggotae." Paero engka sahaba'na Nabitta pabbere jama mattentu onronna sebelah kiri cappa. Asala muttamai masigi kero monro matturo-turo alena. Jadi engka mito tu Wettunna mupa tu Nabitta, engka mito sahabat ero napoji mito mattentu onronna. Makkumoto kapang idi koe. Engka mito ero makkeda, benre-benrenna cedde imangnge, napoji alena. Engka to ero pada jamaahku ku Masjid Agung, engka mito ero kasi assala tama ku masigi musti koro munrikku, munrinna imangnge napallebba sujadanna. Engka mito tu mappagero. Sedangkan wettunna Nabitta engka mito mappagero. Jadi aja na tampareng kasi ko engka mappagero. Memang sedangkan wettunna Nabitta engka mito mappagero tu. Iya. Ya kadang-kadang mi memang, kadang-kadang perlu tu cedde maneng makkeda. Ya ko engka umpamanya Pak Bupati engka yanu, engka gurutta na de gaga ri, ya suru-suruni cedde yolo idi. Tapi ero jamaahku sedde namo alleppereng pittara haji assala tudang mito hakkuro dena le, dena le, pona dena kedo. Nah, iyaro sahabat ero mattentu onronna, makessing to itu nasaba mattentu ko tenno onronna, iya idi imangnge ipahanni makkeda, oh, engka mo yanu. Apa itu Nabitta ko mappasempajangi, kadang-kadang bale-bale, sengaja bale. Jadi tania baca bawang sawwu sufufakum. Ya. Ya, kadang-kadang Rasulullah sengaja berdiri begini, lalu balik ke belakang. Ya, apa kue? Ya. Sawwu sufufakum, bahkan membalik diri seperti ini. Magi natetto Nabitta mappakkoro sebelum mattakabbere? Mappakkoro Nabitta nasaba loi mite makkeda engka maneng niga sahabatna. Jadi tania bawang itu maka aturanna makkeda musti bara ipallempui jijie, ipennoi iyaro onna iyaro kosongnge, tania ro bawang katana, tapi sarekkoammengngi nitamani Nabitta bangkana maneng niga sahabatna ro engka manenni. Nah, seddi wettu subuh iyaro, engka sahabatna iyaro tuli monro ke wiring sebelah kiri, giling Nabitta mitai. Gagai. Makkeda, Ummi Maktum, aja semua kamu iyaro, tajeng lo anggotae. Tajeng lo anggotae. Subuh ya, subuh. Itajeng, itajeng, depi gaga. Lesi makkedde Ummi Maktum, nasaba dua tu pabbanna Nabitta, engka Bilal bin Rabah. Itu Bilal bin Rabah narekko tette lima banni. Magi na bang. Itu wettu Nabitta tau ikado tu mabbattau, pada-pada ko Mekka makkokkoe. Itu ko Mekka, kira-kira ko tette lima natama subuh, tette eppa mabbanni. Yang kedua, tette lima matu menjelang subuh mabassi. Yang kedua, selangnya itu lebih kurang lebih 1 jam azan pertama dan azan kedua. Nah, Rasulullah juga begitu dulu. Akko mabbangi pangulutta Bilal bin Rabah, berarti tanra-tanra makkadae, de'na tu nametta nabbatto tau ko subui. Motoni sabai massempajang tahajud dan sebagainya. Kira-kira pura massempajang tahajud sabai, mabbanni pangulutta Abdullah ibnu Ummi Maktum tau buta yewe. Mabbang, berarti ko mabbanni Abdullah ibnu Ummi Maktum berarti subuh ni tu. Nah, loni kamai. Wikka telluni Abdullah bin Maktum ero kedde tu lo kamai sempajangnge. Iya tongeng mani ifalaloki Nabitta, lo mani tompo matanna essoe. Ele mani. Magi? Gara-gara natajengi seddi kasi sahabat. Jaji, iyatu pappakalebbina Nabitta lao ri sahabatna luar biasa, de napada idi. Assala moni ni yewe, kamani magatti. Abani gatti, moni ye, kamani gatti. Akko engka pabbere jamata kasi depi gajakki nape majjenne saliweng, tatajeng-tajeng mui cedde, cedde mo bawang. Menangkapi peladde mana, na de toga mele jokkai. Sedangkan Nabitta naparaktekkang iyaro. Iya ko engka sahaba'na pabbere jamaah, kecuali ko makuttu mito, tega pottu ni ita ko masigi e, akko de gaga, de mito ni tu gaga. Iya, iya, lapong sahabat e, matteru mito ero pokokna. Depa bajang wettu subuh engka mito ni tu dakoro. Nappanna ero sewa wettu de, iya gaga, gangkanna lobani tompo matanna essoe ri ele e. Nappa massempajang subuh Nabitta, gara-gara aga? Natajeng seddie sahabat. Luar biasa itu dalam pelaksanaan ibadah salat. Maka de to tu namagasi di wettu matu. Yakko engka tu ritajeng-tajetta, iyolo maka depi je gaga e, pengurus masigi ewe, pengaji, tengari kasi natulung kamui. Tajeng-tajeng lo cinampo. Aja namuni ni tapai kamu namagatti, giling-giling mungkin yakin itu saliweng napa parkir. Itulah agama kita. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dalam pelaksanakan ibadah salat itu, engka pappalalona agamata, narekko umpamana idi jama-jamatta kasi maressa. Na iyatomi ro bawang jama-jamangngero makkiassele untuk balancana wija-wijae, untuk balancana benewe, alarapanna makkaja, bale, mammeng, pamani. Tamaki tapparengnge, mammeng. Muttama sempajang loroe. Tekane figauye? Sempajang loroki ga jolo? Iyarega ipatterru imengnge. Iyako loki nrewekki, ipalesu, ipagilingi lofie. Siaga memeng wettu nala ero. Wedding jaji nrewekki fai melo mammeng, dena nanre bale. Berarti dena gaga ifoleang. Na iyatomi ri kasi akkatuwongenna. Untuk balancana wijana, untuk balancana indo anakna, de gaga nesseng nalebbereng umpamana tu ko de gaga mati ro. Maka menurut agamata, de namagaga to makkoewe jamanna kasi e napassijama sempajanna. Aja na gara-gara ero tamana loro tappa masitta ni lesu gangkana, dampa-dampaki mana. Puang Allah Ta'ala missengi makkeda de tu gagian nasaba uttama tu sempajangnge. De nagai lolongeng bale. Aja gara-gara sempajang na de najaji linota. Naciang agamai. Pada-pada ro sempajang issero, massamangi anre pole, ada melo na yanre we. Sibawa sempajang issae, anre na yolo nappa massempajang issa. Maka seperti itu juga tadi. Engka nengka seddi wettu matu nasaba kondisita mappakkoro musyaqqah namanya, tidak apa menjamak salat. Tentunya di antara kita ada petani, engka paddare, engka paggalung dan sebagainya. Wedding jaji engka nengka seddi wettu matu ero talolongi ero resae mappakkoro, yakko isalaja mami mambata. Mega kasalangenna, maka tidak apa-apa dalam kondisi seperti itu. Demi na, de makkada manyameng-nyameng saye. Makkututtu iro namo de'na maressa, makkututtu iro melo nafigau, ini yang tidak boleh. Tapi narekko maressa mitu kada ami seddi wettu matu, de'na magaga ipasijama sempajangnge. Apakah jamak takdim atau jamak takhir, tidak ada masalah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah agama kita, luar biasa. Terakhir, semoga kita semua masuk ke dalam surga. Dan di dalam surga nanti kita saling mengunjungi. Nasaba itu setengah-tengahna atuo-tuongengnge ri akhera, pada tutu gambaranna, duplikatnya adalah ketika kita di dunia. Yakko engka sahabatta tapoji ladde, di akhirat nanti juga tetap kita akan saling menyapa. Iyakko pada-padaki muttama suruga sahabae, maka di dalam surga itu saling kumpul-kumpul juga. Maka de sahabat reuni-reuni siki jolo si. Reuni, tolong manre-anre anu. Iyaro ku lalona suruga mati ro, agi-agi melo icinna-cinnai, tappa engka silalona. Kemudian madeppunga anggota, maka de to melo madeppunga, tappa engka manto silalona anggota maneng, reuni-reunian. Bahkan jangankan sesama penduduk surga boleh reunian, iyakko massahabaki wettutta ri lino, na iyakkiya de'na kasi naberuntung alena saba tama ranaka, engka pappalalona Puang Allah Ta'ala, weddikki jokka-jokkawi lao ri ranaka. Jadi kita boleh piknik ke neraka. Dalam Al-Quran surah As-Saffat, "Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim." jokkani lise'na suruga. Lolo katega, lolo ka ranaka. Aga katana lona jokka ranaka? Iyanaritu lo mite sahaba'na engkae kasi itapa-tapa. Akki ranaka. Lalu ketika masuk di neraka itu, dia melihat teman-temannya di bawah, "Weh, kasina sukkurukku lao ri Puang Allah Ta'ala, weh, menangkaruya tappa nalekka awatangeng Puang Allah Ta'ala massempajang wettukku tuo ri lino. De napada sabakku ri yawae, de mitona melo lao masigi alena, de mitona iti babanna masigie. Jumai lagi na de nengka nalo majjuma." Itu unikasi alena, engkani alena, "Weh, sukkurukku lao ri Puang Allah Ta'ala menangkaruya." Bayangkan, penduduk surga masuk ke neraka ini, de narasangi pellana ranaka. Makkeda ammaki mitaukka ya, jaki nakennaki pellana, de tamapella idi, iya miro tu lise'na ranaka ero mapella. Aga tosi gunana ero, naloki mitai sarekkuammengngi iyaro sahabat ero pura siawa riolo ro, lebbi narasakangi peddie. Makkeda, "Wengka to mune ko tama suruga, na engka na menderita ko iyae, bennengngi macceka ko iko riolo." Al-akhillau ba'duhum. Orang yang bersahabat satu sama lainnya saling tanya menanya, "Maga ko iko mappakkotu? We, ufo pakkotu iko," dan lain sebagainya. Satu sama lainnya saling ketemu. Jadi, siapapun sahabat kita, meskipun bahkan de to sijulu agama, naike massahabakki, tetap nanti bisa dipertemukan di akhirat. Cuma pertemuannya, tempat reuniannya beda. Tempat reuniannya mungkin di neraka. Idi jokkaiwi nasaba de naulle alena lao suruga. Tidak boleh tempat reunian dengan ahli neraka di surga. Nasaba de ritama wiri-wirinna suruga alena, jangankan wirinna. Tama wirinna lagi de nawedding. Iya tosi idi isi surugae weddikki tama ranaka. Mita anggotae. Bisa. Maka itulah, apapun yang kita lakukan di sini, maka sebetulnya itu duplikatnya nanti apa yang kita lakukan sekarang ini adalah begitu juga di akhirat nanti. Maka dalam sebuah hadis yang ditulis oleh Imam As-Suyuti dalam kitabnya Syarhus Sudur bi Syarhi Halil Mauta wal Qubur, apa yang beliau katakan? Engka riwayat ro narampe makkeda, "Innama khuliqtum lil abadi." Wahai kalian, kalian itu diciptakan untuk selama-lamanya, tidak untuk mati. Jadi sekali kita diciptakan oleh Allah pada-padanna makkukkuewe, maka kita tidak akan mungkin mati lagi. Mati dalam artian hancur tongeng-tongeng, na de'na gaga pertanggungjawaban. Naekia mati yang kita rasakan nanti adalah hanya pisahnya ruh dengan nyawa untuk masuk ke alam barzakh. Tapi sebetulnya tidak meninggal. Karena dikatakan, "Innama khuliqtum lil abad wa innama tantaqiluna min darin ila dar." Kalian tidak mati, akan tetapi hanya pindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Itu kata hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya sekali kita hidup, persiapkan diri kita, malaki bokong untuk akhiratta mati. Nasaba asala tuoki asenna, tidak akan mati lagi. Mannennungenni selama-lamanya untuk mempertanggungjawabkan apa yang telah kita lakukan. Narekko makessingi amalatta, maka insya Allah fa'aqibatuhu hasan, maka akibatnya juga, akhirnya juga akan bagus. Tapi narekko majai, maka akibatnya juga akan buruk pula seperti itu. Kita senantiasa berdoa kepada Allah, mudah-mudahan apa yang kita lakukan selama ini, insya Allah, napannennungi Puang Allah Ta'ala, kita diberikan istiqamah untuk menjalankan agama kita dengan sebaik-baiknya, sehingga insya Allah pun juga kita meninggalkan dunia, keluar dari dunia dengan iman kepada Allah, dengan Islam, dan juga insya Allah kita diterima oleh Allah dengan selamat pula. Saya kira ini yang saya sampaikan kepada kita semua. Mohon maaf kalau ada yang kurang, dan terima kasih atas perhatiannya. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin dan muslimat,